Bien-aimés frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous nous rassemblons sous la lumière puissante du psaume 3. Un cri de confiance en des temps troublés, une affirmation de foi face à l'adversité, une voix qui refuse la peur car elle connaît la force de celui qui la soutient. La parole dit : « Mais toi, Seigneur, tu es un bouclier pour moi, ma gloire est celui qui relève ma tête. » Je me suis couché et j'ai dormi. Je me suis réveillé car le Seigneur me soutient. Le psaume 3 révèle le cœur de celui ou celle qui, même dans la confrontation, repose sans crainte. C'est la louange de celui qui se redresse avec assurance, sachant que la main de Dieu ne faillit jamais. Si vous avez besoin de protection de détention, il faut que vous soyez prudent et prudent. Si vous avez besoin de protection de détention, il faut que vous soyez prudent et prudent. D'une réponse qui accuse le silence de vos ennemis et confond ceux qui vous attaquent, écrivez votre nom en commentaire. Si vous ne l'êtes pas encore, abonnez-vous maintenant. Rejoignez-nous chaque jour dans cette chaîne de foi et de puissance. Maintenant, préparez votre cœur, car lorsque Dieu se lève en faveur des siens, aucune embûche ne tient. Dieu éternel, très haut et tout-puissant en ce début de journée. Je me lève en prière et élève ma voix vers les cieux, confiant pleinement que tu es mon bouclier, mon refuge sûr, ma protection contre tous ceux qui se dressent contre moi. Le psaume 3 déclare : « Mais toi, Seigneur, tu es un bouclier pour moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. » C'est dans cette certitude que je me tiens. Tu es le Dieu qui m'entoure de ta présence, qui me défend sur le champ de bataille, quand les ennemis s'amassent, quand les menaces émergent, quand le mal se glisse. Aujourd'hui, Seigneur, je t'appelle comme on appelle un abri au cœur de la tempête. Le monde peut se dresser contre moi. Ceux qui trament l'injustice peuvent être à l'affût attendant ma chute, mais tu es entre moi et eux. Tu es mon défenseur. Tu te places devant, tu couvres mes arrières, tu veillais à mes côtés. Quand l'ennemi tente d'approcher, il est stoppé par ta puissance. Quand des paroles malveillantes sont lancées, elles ne m'atteignent pas. Car ton bouclier m'enveloppe totalement. Aucune mauvaise action n'échappe à ton regard. Aucune attaque ne demeure impunie devant ta justice. Seigneur, je n'ai pas à craindre. Le psaume 3 dit : « Je me suis couché et j'ai dormi. Je me suis réveillé car le Seigneur me soutient. Même dans ma vulnérabilité, ta puissance me tient. C'est pourquoi je marche sans peur, même quand la journée semble menaçante, même lorsque les nouvelles sont mauvaises, même quand les visages autour de moi cachent de mauvaises intentions. Je sais que ton bouclier est au-dessus de moi. Je sais que tes anges sont en alerte. Je sais qu'aucune flèche lancée contre moi ne me fera tomber. Tu connais tous ceux qui se sont dressés contre moi, Seigneur. Tu sais le nom de chacun, l'intention de chaque cœur. Mais je ne porte ni haine, ni désir de vengeance. Je fais confiance à ta justice. Je t'implore protection, oui, et victoire. Que tous ceux qui nourrissent Allah et désirent non mal constatent qu'il existe un Dieu qui me défend. Que ceux qui tendent des pièges, répandent des mensonges, guettent ma chute. Trouve en toi leur réponse. Qu'ils voient de leurs propres yeux que je suis gardé par le Très-Haut. Que ma force vient du Seigneur et qu'aucun plan contre moi ne prospère. Car tu combats pour moi avec puissance. Père, je te demande que toute attaque cachée, toute réunion secrète, tout complot préparé dans l'ombre à mon âme soit maintenant anéanti.
Que tu confondes ceux qui me poursuivent. Que tu disperses ceux qui œuvrent contre ma paix. Que tu interrompes les manœuvres de ceux qui, sous l'apparence de l'amitié, cachent le glaive dans leurs paroles. Délivre-moi des pièges du trompeur, des filets de l'envieux, de la langue malicieuse, de la ruse silencieuse. Touchez chaque domaine où on a tenté de m'atteindre. Mon esprit, mes finances, ma santé, mes relations, mes vies. Je t'en prie. Mes pensions, mes rêves. Protège-moi pleinement, Seigneur. Je remets tout entre tes mains. Et lorsqu'ils penseront m'avoir encerclé, lorsqu'ils croiront que je suis acculé, qu'ils croient qu'il n'y a aucune issue, montre leur Dieu, vivant, que c'est toi qui ouvres les chemins. Que ta puissance m'élève devant ceux qui m'avaient vu à terre. Que ta lumière illumine là où ils ne voyaient que ténèbres. Que ta présence fasse trembler les montagnes dressées contre moi. Non pas pour que je m'enorgueillisse, mais pour que ton nom soit glorifié à travers ma victoire. Qu'ils sachent que ce n'est pas moi qui ai vaincu. C'est toi, Seigneur, qui as combattu pour moi. Que tout piège se brise. Que toute accusation se taise. Que tout mensonge soit démantelé. Que ton bouclier demeure levé. Que ta main reste tendue. Que ta justice ne tarde pas. Et que ceux qui se sont levés contre moi voient que je suis intouchable. Car je suis sous ta garde. Le psaume 3 m'enseigne que même lorsque les ennemis se multiplient, même quand les problèmes s'ajoutent, même la douleur se fait pesante, je peux reposer car tu es avec moi. Il est indescriptible ce repos, de savoir que le Tout-Puissant dirige ma bataille. Peu importe la puissance de l'armée ennemie, peu importe combien Dieu guette ma chute, tu es entre moi et eux. Tu es mon bouclier. Aujourd'hui, je prie et te remercie pour la victoire déjà en germe. Je ne suis pas en attente. Je crois déjà. Je repose déjà. Je célèbre déjà. Car ta main est en mouvement. Aucun ennemi occulte n'échappera à ta justice. Aucun complot ne dépassera ta permission. Et tout ce qu'on a voulu utiliser contre moi sera transformé en témoignage puissant. Car tu es le Dieu qui change les embûches, en délivrance la persécution, en croissance les attaques, en protection glorieuse. Tu es mon bouclier. Tu es mon refuge. Tu relèves ma tête devant ceux qui voulaient m'humilier. Seigneur, en cette matinée, je m'approche de toi en prière. Le cœur assoiffé, sachant qu'en toi seul réside le repos véritable. En toi seul mon âme trouve repos, car tu es mon berger. Ta parole me promet que je ne manquerai de rien. Et aujourd'hui, je déclare avec foi que chacune de mes nécessités est regardée par toi. Avec l'attention de Dieu, avec l'attention d'un père, avec le zèle d'un berger qui connaît chaque brebis par son nom. Tu sais où ça fait mal. Tu sais là où je suis faible. Tu sais là où je suis épuisé. Et même quand je ne comprends pas, je fais confiance car ta fidélité ne manque jamais. Je t'invoque maintenant, ô Dieu, qui guide avec des mains fermes et un cœur compatissant. Conduis-moi vers des eaux paisibles. Sors-moi des lieux d'agitation, des pensées bruyantes, des peurs cachées, des émotions. Je ne veux pas seulement survivre, je veux reposer dans tes soins. Je veux m'étendre dans de verts pas de pâturage, même lorsque le monde extérieur semble desséché. Même lorsque les jours sont difficiles, lorsque les factures s'accumulent, lorsque les réponses tardent encore.
car ta présence est déjà la provision. Ta présence est déjà le soutien. Ta présence est tout ce dont j'ai besoin pour continuer à respirer avec espérance. Père, le psaume 3 nous montre que tu guides sur des sentiers de justice à cause de ton nom. Même lorsque je ne vois rien, tu es en train de me diriger. Même lorsque je me perds, ton bâton me rejoint. Même quand la peur envahit ma poitrine, même quand l'épuisement frappe fort, même quand la vie pèse lourd, tu ne m'abandonnes pas. Tu me ramènes, tu me relèves, tu me renouvelles. Tu me reconduis à l'endroit où mon âme est restaurée, où les blessures s'apaisent, où je suis en train de mourir. Où le fardeau devient léger parce que tu le portes avec moi. Dieu, bien souvent je me sens au bord du gouffre. Mon corps, et là mon cœur se serre, mon esprit ne s'arrête pas. Mais je m'arrête maintenant devant toi et je te demande renouvelle mes forces. Donne-moi ton souffle. Touche les profondeurs de mon âme et apporte-y le repos. Un repos qui ne dépend pas des circonstances, mais qui naît de ta présence. Un repos qui me permet de dormir en paix. Même quand les vents soufflent fort, je place devant toi chaque domaine de ma vie. Pourvois, Seigneur, là où la provision manque, envoie ce qui est nécessaire. Là où la paix fait défaut, verse ton baume. Là où la direction est floue, montre le chemin avec clarté. Ne permets pas que je m'égare sur des routes qui ne viennent pas de toi. Ferme les portes qui m'éloignent de ton dessein. Ouvre celles qui conduisent à la vie. Car lorsque tu guides, tu es le seul qui m'éloigne. Lorsque tu guides, même le désert fleurit. Lorsque tu ordonnes, même l'improbable devient réponse. Lorsque tu tends la main, rien ne reste inchangé. Tu es mon berger. Et le berger connaît chaque pas de ses brebis. Tu sais quand j'ai pris du retard, quand je me suis blessé, quand je me suis caché, quand j'ai eu peur. Et pourtant tu me cherches, tu me relèves avec ton bâton, même mes erreurs deviennent des leçons. Rien n'est perdu entre tes mains. Ni les larmes, ni les attentes, ni les instants de douleur. Tout sert, tout s'ajuste, tout est conduit par ton amour parfait. Je ne veux pas marcher seul. Je ne veux pas décider selon ce qui semble bon aux yeux des hommes. Je te demande, Seigneur, sois le berger de mes pensées, de mes émotions, de mes projets. Apaise mon âme et fais qu'elle se repose dans la certitude que tu es aux commandes. Que nulle affliction ne m'arrache la confiance. Que tu prends soin. Que nulle parole contraire ne m'ébranle dans la foi en ta provision. Que nulle tempête ne m'empêche de reposer dans tes bras. Et même si je traverse des chemins étroits, même si les jours sont lourds, même si la solitude frappe à la porte, je ne craindrai rien, car tu es avec moi. Et si tu es là, alors il y a un abri, il y a un soutien, il y a le pain quotidien, il y a une réponse au moment parfait. Je ne vis pas au hasard, je vis sous ton regard. Et celui qui vit sous ton regard ne manque jamais de rien. Que en ce jour je vois de mes propres yeux ta main se mouvoir. Que ton soin vienne comme une source en terre sèche. Que ta provision surgisse là où je ne l'attendais pas. Que je reçoive d'en haut ce que le monde ne peut offrir. Que ton soin se manifeste dans les moindres détails, dans les petites choses, dans ce repos inexpliqué, dans ce soutien qui m'atteint même quand tout semblait manquer. Car tu es mon berger, et en toi je ne manque de rien. Seigneur, je suis devant toi comme un guerrier blessé, mais non vaincu, comme quelqu'un qui a traversé des vallées, affronté des insultes. Enduré de longues nuits de silence et de douleur,
mais qui se relève encore car je ressens que tu es à mes côtés. Je ne marche pas par ma propre force, je ne tiens pas par mes propres mérites. Je continue parce que ta main me soutient même dans les jours les plus lourds. Ta présence ne m'abandonne pas lorsque les vents contraires soufflent fort. Tu es le Dieu qui reste sur le champ de bataille lorsque tout s'éloigne. Tu es le Dieu qui combat à mes côtés même lorsque mes forces sont épuisées. Il y a des combats que personne ne voit. Des batailles que je mène dans le silence de mes pensées, dans l'oppression de ma poitrine, dans cette angoisse qui veut prendre le dessus. Mais je refuse d'être vaincu, non parce que je suis forteux, mais parce que je sais que tu es avec moi. Le psaume 3 révèle que même entouré par de nombreux ennemis, il existe une protection qui ne faillit pas. Et c'est pourquoi aujourd'hui, je t'invoque, ô Dieu des armées, fortifie-moi de l'intérieur, remplis-moi de courage pour affronter ce qui est devant moi. Que je ne me fasse pas de mal, que je ne fuis pas, que je ne recule pas, que j'avance avec la confiance que je ne suis pas seul. Les tempêtes peuvent bien rugir, les portes peuvent se fermer, les voies autour de moi peuvent douter, mais je sais en qui j'ai cru. Ton esprit me relève, ta puissance m'enveloppe. Et lorsque les ennemis s'arment, lorsque les obstacles se dressent comme des murailles, je me souviens que tu as déjà remporté des victoires bien plus grandes. Aucune menace n'est plus puissante que ton bras, aucun ennemi ne tient face à ta présence. Combien de fois ai-je cru que je n'allais pas réussir à continuer? Combien de fois ai-je pensé que c'était la fin? Mais là, au bout de mes forces, le Seigneur est venu. Dans la vallée la plus profonde, ta lumière a brillé. Au cœur de l'angoisse, ta voix m'a soutenu. Et c'est pour cela que même face aux luttes, je ne perds pas courage. Car si le Seigneur m'a conduit jusqu'ici, c'est le signe que la guerre porte encore une victoire. C'est le signe que ta présence va encore me surprendre. C'est le signe qu'il y a encore plus à vivre, plus à vaincre, plus à conquérir. Je te demande maintenant, mon Père, entre avec moi dans ce combat. Qu'il soit physique, émotionnel, spirituel, familial ou financier. Je ne veux plus réagir avec colère ni avec désespoir. Je veux réagir avec foi. Je veux avancer avec la certitude que ce n'est ni par l'épée, ni par la force humaine, mais par ton esprit. Si tu marches avec moi, aucun mur ne tiendra. Aucun géant ne restera debout. Tu es le Dieu qui combat pour moi. Et même lorsque le décor semble défavorable, je ne renonce pas. Car je sais que tu prépares un nouveau départ. Quand l'ennemi pense m'avoir encerclé, c'est alors que tu montres qu'il existe une issue. Quand tous disent que j'ai perdu, c'est alors que tu changes le cours de l'histoire. Car ton nom est justice. Ton nom est force. Ton nom est présence au cœur de la douleur. Peu importe la taille de l'armée adverse, si tu es avec moi, alors la victoire t'appartient déjà. À chaque larme versée en silence, tu étais là. À chaque nuit sans sommeil, ton esprit m'enveloppait. Ta main était tendue. Et maintenant, je te supplie, reste avec moi à chaque pas, dans chaque nouvelle confrontation, dans chaque défi. Je ne suis pas faible parce que je me bats. Je suis fortu parce que je continue. Même fatigué, même blessé, même sans comprendre. Ta présence me donne de la résistance. Ta présence m'apprend à ne pas m'arrêter. Dieu regarde les pressions qui m'entourent. Regarde les attaques dirigées contre moi. Regarde les défis qui veulent me faire reculer. Et montre encore une fois que tu es avec moi.
Montre que je ne combats pas en vain. Montre que ta main règne encore. Montre que le ciel se meut encore pour moi. Montre que ma vie demeure sous ton autorité. Je refuse de vivre dans la peur. Je refuse de marcher courbé sous l'oppression. Je veux me battre avec ton souffle. Je veux vaincre avec ta présence. Je veux avancer avec ton secours. Et même s'il reste des jours difficiles, même s'il me faut traverser des déserts, je continuerai. Car je sais qu'il y a des sources cachées sur le chemin. Je sais que le secours arrivera au moment juste. Je sais qu'il y a une force réservée pour mes jours de faiblesse. Et ce qui me soutient, ce n'est pas ce que je vois. C'est ce en quoi je crois. Je crois que tu es avec moi. Et celui qui a le Seigneur à ses côtés ne combat jamais seul. Dieu éternel, source inépuisable de puissance et de vie, aujourd'hui, je viens devant toi en prière. Non seulement pour te demander secours, mais pour te supplier un toucher d'en haut. Quelque chose qui me transforme intérieurement, qui me renouvelle entièrement. Ce dont j'ai besoin en ce moment dépasse les réponses, les portes ouvertes ou les solutions immédiates. Ce dont j'ai besoin, c'est de ton onction vivante. C'est de ta présence qui coule sur moi comme une huile fraîche, brisant la fatigue de l'âme, chassant toute apathie, dissipant toute sécheresse intérieure. Je te supplie un renouveau, une vie abondante, un débordement de ta grâce qui me relève de là où le poids du monde a tenté de m'arrêter. Seigneur, le psaume 3 révèle un Dieu qui relève la tête de ses enfants. Et aujourd'hui, je te supplie, oins ma tête de ton huile. Que cette onction restaure ce qui est laissé, guérisse ce qui est caché, réchauffe ce qui est froid, rallume ce qui était éteint. Que chaque partie de mon être de l'esprit, jusqu'aux émotions, reçoive une nouvelle mesure de ton esprit. Non pas une émotion passagère, mais une présence réelle, continue, puissante, qui me transforme en profondeur. Enlève de moi les vêtements pesants, les habitudes qui me limitent, la vision embrouillée. Revêt-moi de louanges d'autorité, de grâce, de dignité, car c'est cela que ton onction produit. J'ai besoin de force, Dieu. Pas la force des muscles, ni de la logique, mais la force qui vient lorsque ton souffle me touche. Quand ta voix parle à mon âme et dit « Lève-toi, car il y a encore plus », je te supplie cette force qui me sort de la lassitude, qui fait revenir l'éclat dans mes yeux, qui fait battre mon cœur à nouveau avec foi. Je ne veux pas seulement survivre aux jours sombres, je veux vivre en plénitude dans l'abondance. Et c'est ton onction qui apporte cela. C'est ta présence qui transforme la disette en abondance. Je te le demande, fais déborder ma coupe. Verse davantage de ton esprit sur moi. Je ne veux pas marcher vide ni rester prisonnier du passé. Je veux le nouveau qui vient de toi. Je veux être rempli jusqu'au point où ma seule présence porte la paix, la guérison, l'espérance. Non parce que je suis, mais par celui qui vit en moi. Dieu, remplis-moi jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de place pour la tristesse, le doute, la peur. Remplis-moi de ta joie, de ta certitude, de ton audace. Donne-moi un cœur enflammé par ta vérité, une pensée alignée avec le ciel, une vie marquée par ta gloire. Touche, Seigneur, les ondes desséchées de mon histoire, ce qui est mort avant l'heure, ce qui a été abandonné à cause de la douleur du découragement, de l'abandon. Que ton onction vienne comme un baume et un souffle, qu'elle vienne comme la pluie dans le désert, qu'elle vienne comme un renouveau inattendu.
Que je me remette à rêver, que je me remette à croire en ce qui semblait perdu, que je me remette à sourire avec sincérité. Que les jours gris laissent de place à un nouveau temps, un temps de moisson, un temps de fruits visibles, un temps où ta gloire se manifeste dans chaque détail de ma vie. Et lorsque l'on me regardera, qu'il ne voit pas seulement quelqu'un restauré, mais quelqu'un qui déborde. Que je sois une source de consolation pour ceux qui souffrent, que je sois un canal de bénédiction pour ceux qui sont épuisés, que je sois un signe de ta puissance dans ce monde. Non pour ma gloire, mais pour que tous voient ce que l'onction de Dieu peut accomplir en celui ou celle qui se donne entièrement. Que ma voix reflète la paix, que mon toucher guérisse, que mes paroles atteignent les cœurs, parce que tu m'as rempli, parce que tu m'as renouvelé. Dieu scelle cette onction sur ma vie, ne permet pas qu'elle se perde avec le temps, avec les distractions, avec les pressions du monde, qu'elle soit constante, qu'elle m'accompagne dans le secret comme au grand jour. Qu'elle soit visible dans mes actes, dans ma foi, dans ma persévérance. Que le débordement de ton esprit en moi soit évident. Que là où il y avait du poids, il y ait maintenant de la légèreté. Là où il y avait le silence, qu'il y ait maintenant des louanges. Là où il y avait du vide, qu'il y ait maintenant la plénitude. Parce que tu m'as visité, parce que tu m'as touché, parce que ton onction était sur moi. Seigneur, dans un monde rempli de tant de voix, tant de portes, tant d'options qui semblent justes aux yeux humains, je te supplie, conduis-moi sur tes chemins de justice. Montre-moi clairement ce qui vient de toi et ce qui n'est qu'apparence. Délivre-moi ce qui édifie et ce qui trompe. Délivre-moi des illusions déguisées en opportunités. Délivre-moi des décisions précipitées qui m'éloignent du centre de ta volonté. Ta parole dans le psaume 3 me rappelle que c'est toi qui relèves ma tête. Mais je comprends que cette élévation ne vient pas de raccourcis ni de conquête humaine, mais de l'obéissance. Et pour obéir, il me faut voir. Pour suivre, il me faut discerner. Alors, Saint-Esprit, illumine mes pas. Touche mes yeux spirituels. Ouvre mes oreilles pour que j'entende ta voix au-dessus de toutes les autres. Lorsque mon cœur s'incline vers quelque chose qui semble juste, mais qui n'a pas ta bénédiction, arrête mes pas. Quand je suis sur le point de tomber par manque de vigilance, élève ta main et ramène-moi. Seigneur, ne permets pas que je m'égare ni à droite ni à gauche. Ne me laisse pas marcher sur des routes où ton esprit ne va pas. Si nécessaire, ferme les portes que j'insiste à vouloir ouvrir. Écarte de mon chemin les routes qui paraissent bonnes mais sont pleines de pièges. Retire de ma route les personnes qui prononcent des paroles douces mais cachent des intentions mauvaises. Place à mes côtés ceux qui t'honorent, qui te craignent, qui portent la vérité dans leur regard et un dessein dans leur cœur. Car je ne veux pas marcher avec ceux qui m'éloignent de toi. Je veux avancer avec ceux qui me rapprochent du ciel. Père, il y a des choix que je dois faire et je l'avoue, je ne sais pas toujours ce qui est le mieux. Parfois mon esprit est confus. Parfois mon anxiété me pousse. Parfois ma peur me fait taire. Mais je te demande la sagesse. Une sagesse qui vient d'en haut, qui descend de ton trône, qui envahit mon être intérieur et me guide avec assurance. Que chaque décision, chaque mot, chaque pas soit le reflet de ta direction. Que mes projets soient soumis à ta volonté. Et s'il faut tout changer, j'accepte. S'il faut tout recommencer, j'ai confiance.
Seulement ne permets pas que je bâtisse une vie hors de ton dessein. Dieu, protège mes chemins, protège mes allées et venues. Garde-moi sur les routes de la vie, là où les yeux ne voient pas, mais où l'ennemi tend ses pièges. Préserve-moi des carrefours dangereux. Préserve-moi des accidents spirituels. Préserve-moi des déchets et des tours qui semblent des raccourcis mais sont des fosses pour l'âme. Entoure-moi de ta protection visible et invisible. Que tes anges soient autour de mes pas. Que ta présence marche devant déjouant les embûches. Que ta nuée couvre mes jours et que ton feu éclaire mes nuits. Je prie pour que même dans les jours sombres, je voie ta lumière. Même lorsque tout semble incertain, que ta paix confirme la bonne route. Même lorsque le juste paraît être le plus difficile, que j'ai le courage de tenir bon. Ne me laisse pas dévier par commodité. Ne me laisse pas vendre mes principes pour des gains passagers. Ne permets pas que je troque ma vérité pour plaire aux hommes. Je veux marcher dans la justice. Je veux que mon chemin honore ton nom. Que mes pas laissent des traces de fidélité. Et si à un moment donné je me suis égaré, si j'ai fait le mauvais choix, si je me suis laissé séduire par des voies étrangères, je te demande, ramène-moi. Corrige ma trajectoire. Redresse mes pas. Aligne mon cœur. Tu es le Dieu qui redresse ce qui était tordu, qui refait les chemins, qui ouvre des routes nouvelles là où il n'y avait plus d'issue. Alors je ne vis pas selon des cartes humaines. Je vis selon ta direction. Si tu marches avec moi, peu importe la longueur du chemin, il sera sûr. Si tu es en tête, même le désert fleurira. Apprends-moi à attendre. Apprends-moi à reconnaître le moment juste. Apprends-moi à ne pas bouger sans ton ordre. Je sais que lorsque je suis ton commandement, même l'impossible devient naturel. Je sais que lorsque je me soumets à ta direction, chaque pas devient dessein. Et là où il y a dessein, il y a paix. Là où il y a ta présence, il y a protection. Là où il y a justice, il y a victoire véritable. Tu es le Dieu qui me visite dans les matins silencieux, qui m'accompagne dans les rues, qui reste avec moi quand tous s'éloignent. Tu ne me laisses pas quand je tombe. Tu ne m'abandonnes pas quand je suis faible. Tu ne renonces pas à moi quand je m'égare. Ta bonté est comme un fleuve qui ne tarit pas. Ta miséricorde est comme une ombre qui ne se dissipe jamais. Et c'est pourquoi, Seigneur, aujourd'hui, je choisis de me reposer dans la certitude de ton soin continu. Même quand je ne ressens rien, même quand je ne comprends pas, même quand tout semble figé, ton amour agit pour moi. Seigneur, que cette promesse soit vivante dans chaque moment de ma journée, dès l'ouverture de mes yeux jusqu'au dernier souffle de la nuit. Que ta bonté me surprenne là où je ne l'attendais pas. Qu'elle soit dans ce rendez-vous, dans cet appel, dans cette réponse inattendue. Que je reconnaisse ta miséricorde lorsque tout semble perdu et qu'en un instant tout se réorganise. Que je me souvienne dans les bons jours de te remercier et dans les jours difficiles de te faire confiance. Car toi, Seigneur, tu ne changes pas. Et même lorsque tout autour change, ta présence continue de me porter. Dieu, je te demande, ne permets pas que j'oublie tes promesses. Ne laisse pas le bruit du monde me distraire au point d'ignorer ta fidélité. Apprends-moi à voir avec les yeux de la foi. Apprends-moi à percevoir tes gestes dans l'ordinaire, tes touchés dans le quotidien, ta main tendue dans les petits miracles de chaque jour. Que j'apprenne à respirer avec gratitude,
à marcher avec espérance, à vivre avec la pleine conscience que je suis accompagné par quelque chose de bien plus grand que moi. Ta bonté vivante, agissante, puissante. Et si aujourd'hui quelque chose tente de me faire tomber, qu'il s'agisse d'une parole blessante, d'une mauvaise nouvelle, d'un défi inattendu, que le souvenir de ta miséricorde me relève. Que je me dise avec assurance, le Seigneur est avec moi, ta bonté m'accompagne, ta miséricorde me soutient. Que cela me redonne le souffle, que cela me pousse à faire un pas de plus, que cela me garde debout, confiant même lorsque tout semble incertain, car ton amour ne dépend pas de mon mérite. Il est fidèle, il est éternel, il est une promesse vivante. Si cette prière a parlé à ton cœur, si à un moment tu t'es senti touché, ne garde pas cela pour toi. Partage cette parole avec quelqu'un qui a besoin de force, de direction, de protection ou de consolation. Sois un instrument de Dieu dans la vie de quelqu'un. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, abonne-toi dès maintenant. Active les notifications pour recevoir toutes les prochaines prières. Nous sommes ici chaque jour à chercher ensemble la présence de Dieu avec foi, avec vérité, avec intensité. Laisse ton nom et le nom de ceux que tu aimes dans les commentaires. Prions ensemble pour la protection, la restauration et la victoire. Car lorsque nous nous unissons, dans la foi le ciel répond avec puissance. Que la bonté et la miséricorde du Seigneur reposent sur toi aujourd'hui, demain et tous les jours à venir.